Sojing Thenta constituency Kaparlopon, Thedong polling station ang kangalong local committee ahin pen Paterpi Ponsi. Kidamtang vosik ni pioneer Kebarni, Thedong English LP School along, Ingdeng Keblapen Ingdeng Krehini, asat lang kacepa unduna mumar tumaphan karcho jaimek kapaman pon. Bangso karcho mailong Ron Sing Teron pen mai chari ponsi, mailong Bilison Hansi pensi mai ke phalam thi pachini pon. Bangso karcho bonamai long HSLC ki undut bang cricket home lapen HS ki undut bang cricket home kaddu kawe bangin koira trok loke charli amumar tuma phan archupon Bangso karcho bonamai long alufia man pen kachitong dun Sojing Thenta constituency VLCC chairman Kam Singh De Than bang Sarmen Hanse Than bang Robinson Hanse atum pen anparta ronga saratum lapen rada sai klem bang atum chetong dun pen Bangso karcho mai ingsam chin pen pachun pon Lapen ning thilo ke bang jilangan ning kanan setame lapusona thaksi lapusona program bipon tu siang tu se pangdang pon po se ning thilo lapen te ko ladak penili kachuni ri kang tung bangke pini ladak metric lapen higher secondary ke pas tang kenangan bong mumar atumdo metric pen bang cricket home lapen higher secondary pen bang cricket home kadoi bang kwara trok do labang so inglong hawara long aprang pen langdam lo pulutang te pening hen lo metric la pen higher secondary ke pas ke ong nei se ning thilo alang le tum pen joksi labang so hawar an su se paching thur bon po se ajai mek ke ding pon lake pini da kaprek alohi ke phapon do sika lage isi political amela pugali bonda me jasmet per lok charli ana thuke papang pon ye phansi chi than chimum lo la sinili tuma hin pen da lutan bang atau pandemi ini litum hapon lo, lapen texture lo, kecari atau pandemi litum hapon lo, nasi pini ini litum kar copon lagi, HSLC kepas, lapen ke anpartame, HS kepas atau apan kadogowi bang kora trok atau apan ini litum arcopon iglo. Rong higher secondary. Division ke? First division. Nang litum hawar long lapuson nang litum hanang kar copon. La so puthak pila pupo kopia karu pipo Churo la san karjo pon thek pa non ke bang jilang nang li tuma phi mumar tung ke charli pan ko pila pupo ke News report Bikram Teron Karbing Long Lai